chini bubagrani mwktwi. Hao ta kwlai sithwng chini bubagrani ima. Tini mwthang wng sithwng chini bubagrani mwktwi. Hao ta kwlai sithwng chini bubagrani ima. Tini mwthang wng sithwng. Chwngno phalwi chanai rok, dakti no komorwi thang thang. Chwngno thwngwi tongnai rok, dophani swrangmung nang thang. Chini bubagrani mwktwi. Bubagra ayuk lokthwng, ayuk lokthwng, ayuk lokthwng. Chwng tini 26 Asrambari constituency ni West Champasora VC ni 5 number ward o chwng door to door campaign khlai laikha chini phainai election ni bagwi. Chwng o 5 number ward ni chini yango Jamtila, Bazartila, Sadhubari ba chini je tongmani tei kumuni para chwng bebakno gurok baikha. Gurogwi chwng tini chini oro saimankha, chini oro chwng 100 ni bisingo 100% no chwng tamnai chini support tei GB jitinai abo hai tei chwng kaisa kokmung tongnai, chini o hasteni chini o 26 Asrambari badibo jara chini video rok je nuk tongnai chwng koina muchungo, phainai 16 tarikho chini election nai. Chini o election, chwng obono election hinwi ta uansukdi, chini dophani choba eba chini Tiprasarokni paithakni choba hinwi chwng ma uansuknai. Karon khe tamni hinmale chwng nukha chini bubagra, maya gwnang bubagra, tini bini aswk rang puisa rimani ulobo bini sak sori hamya twtwi phano bo tini chwngno bwsa logi ri tongkha. Aboni bagwi chini Tiprasarokno, bini dophani Tiprasa chwng koina muchungo, chwng o paithakni chobao chwng rang puisa rimaya phano, chwng sudu chini yasima kaisa bai khe chwng chini anaros mario, chwng vote riwi, chwng jesa khe phano chwng ma jitinai, chwng uansukmano onek somoi tini bono ano nono chwng chajakya wngwi mano, somoi abo hai uansuk phano vote rok rimaya mano, chwng abo hai uansukyawi chwng jesano phano joli tongthu hai phano paithakni bagwi chwng chini bubagrani chehara naisigwi eba chini phainai, chini bwsa bwtwi busuk chwng aborok naharwi, chwng chini anaros mario vote riwi chwng kwplai khaiwi chwng jesa khe phano ma rwlanai. Aswkno hambai tei oro chini chwng bwsa phaimajak phaikha, chini Khowai district zonal chairman chini borom gwnang Bisu bo, Khowai district zonal chairman simi ya, tabuk hwnkhe chini 27 Kalyanpur tei 28 Teliamura ni election ni purpose o bono aro observer hinwi chongkha tei chwng bai baksa phaima jokha chini TWF ni district ni secretary chini Kusum Tiprasa, tei phaima jokha chini 26 Asrambari block committee ni vice president chini borom gwnang chini Mama Subul Singh tei 26 Asrambari TWF ni block committee ni treasurer chini bukhuk Bina, teibo tongo chini block committee chini borom gwnang Monoranjan tei chini vice president, vice chairman chini borom gwnang Manosong tei TWF ni kwbangma chini rok tongo. Chini kok thumnai rokno tei chwng oro Poschim Champasora bai khopjak 5 nong ward o tini door to door chwng awareness program o chwng khaiwi tabuk chini support mankha kwbangma. Chwng bono kok kwrwi chini mo Asrambari constituency ni under o chwng ekdom 100 jona, 100 jona no chwng 100% no mano. Chwng tei chini oro chwng uanama kwrwi kha. Chwng jotono chwng jidijak. Chini oroni jotikhe chwng jotono jidijak tei aswkno hwnkhe tei oro je phai manjak phaikha joto chini zonal ni chairman chini borom gwnang Bisu tei political ni eko chini district ni working president Tithi Babu tei block ni vice president Subol Singh tei chini ward rok ni joto chini oro warriors rok bubagrani samung tangnai rok joto warriors rok no tongbaio joto chini bwrwi bodol TWF ni jotono jotoni bumung khuliya chini oro 5 ward ni jotono tongbaio. Chwng jotono jidijak oro tei chini bubagrani support mangno chwng uanana kwrwi kha. Hambai aswkno. Madam, nini sinimung rwdi. Ani sinimung kai Kwchwngtwi Tiprasa district ni secretary.